Eba badi hingkha khe sapung hopung bisi brum brum chwng samung tanglaimani yagulo jephuru chwng lenanani jora mano, aphuru chini sakno kha kaham tong kaham khai chini sakno uansukmung kaham khai tongnani bagwi chwng jora jorao chwng mela rogo bo thangwi attend khlainani nango. Kwbangma chwng kaham swrwngthai tongo melao. Borok kaham kaham bai malainai, kok salainai, kaham kaham idea share khlailainai, omo hai. Tei specially tini chini o terni bisingtwi chini dophani sinimung kotor, chini dophani mwtai, chini Baba Goria bisio waisa chwng saimano jotono, chwng o jorao palailaio. Chwng rwchapmungo bo chwng khwnao, Buisor bai Senani kwcharo. Chwng chini Baba Goriano chwng Buisoro lamsogo. Tokti bai yakung suriwi tok tharwi chwng Buisoro Goriano wasogo risa khawi khum twrang khasiwi khul tei khum mai kerok riwi chwng khum twrang swnamwi khasi laio. Aboni yagulo chwng chini Buisoro kainarma yagulo haino sena phurkhe haino hai teisa chwng tokti bai yakung suriwi tok tharwi chwng chini Goria wasokno chwng khibo. Amo chini siri sitini kaisa chini raida eba chini mwtai. Aboni bagwi chwng uansukna nangnai je dophao sinimung mwthangwi narwkjakya, je dophao sakni borokno khati narwkya eba borom rijakya, a dopha hayungo komorwi thango. Chwng kwbangma Bharat ha kotor wngthung, kwbangma prithibi kotor kotor jaga wngthung, chwng kwbangma history cherwi naikhe chwng omo haibo nugo, jeta dopha komorwi thangbaimani bongni chamung nwngmung kanmung bebak siri sitini je tongmung komorwi thangbaimani chwng nukjago. Tamni hwnkhe chwng sak tharwi narwkya, chwng borom rilaiya, chwng muitu khlaiya, omo hai jorarokno chwng swnammayani bagwi. Phiyaba chwng belaino kwpal kaham, chini tabuk chwng bubagrano bwskang manwi, o jorao chwng teibo Tiprasarok sakni dophano khairoknani teibo phan mankha, teibo borom rilainani phan mankha, omo khe twrwk twrwk khlai chwng joto Tiprasarok chwng hamjalai khoroksa khoroksa borom rilai chwng teibo kwraknani chwng lama mankha. Amo haino ang ma uansukha thaisingo kwbangma chini borok gwnang chwng nangmani kok sai thangkha, o kokthairok belai kheno important. Thaisa thaisa kokthai belai kheno important. Omo hai kokthairokno chwng rang bai phano chwng khwnanani manya. Omo hai kokthai important kokthai. Aboni bagwi chwng chini Goria, jephuru chwng kami kami thangwi Goria bilai phuru chwng rwchapma rok khwnao. Chana hini bo phaiya, nwngna hini bo phaiya. Ani baba no hamari no bono ona se phaiya hinwi chwng lob lai ma rok khwnao. Amo haino chini bubagra bo chana hini bo phaiya, nwngna hini bo phaiya, nokni chini lukuni jotoni hamari no tubunani bagwi bo tini saktharwi samung khlai tong. Hwnkhe omo hai kheno chwng kami kami amchaio taklai chwng Tipra Motha bubagra netritwe chini Honorable CM, Honorable Deputy CM, Honorable EMs, joto Honorable MDC, joto leaders ni chaitokmung bai chwng taklai bisio protek sub zonal chwng Goria mwtai kainani bagwi chwng joto jagao chwng phan rohorkha, jahate Goria kainani bagwi taklai bisini simi chini Goria no chwng borom rinani bagwi. Tangkhe chwng agi rogo omo hai khe chwng nukya kho. Tangkhe taklai officially joto sub zonal taklai chwng Goria kaijak thai. Aboni bagwino TTAADC hapang belai kheno saktharwi tongo chini mukumu hukumu chini kanmung chumungno belai kheno important riwi bwskang tubunani chini Greater Tipraland chobani logi logi chwng o chini sinimung, chamung, kanmung, tongmung bebakno chwng tesa haino hai phirok naphina hwnkhe chwng omo khe twrwk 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 khlai chwng step ma tisanai. Hwnkhe chwng norok nugwi mankha na, chini bubagrani chaitokma bai, chini joto adong chaitokma bai chwng Buiso, Hari Buiso tei Goria tero chuti declare khlaimani bo. Aboni yagulo chwng norok nugwi mankha na, protek saptaho chwng joto chini Honorable CM wngthung, Honorable Deputy CM wngthung, Honorable EMs, joto Honorable MDC, joto je office staff rok, officers rok bo sapta wise khlai sakni chini traditional dress no promote khlainani bagwi TTAADC hapang belai no saktharkha. Chwng ang nije soyong gamsa kanwi bo ang office o thango, tei kamni borok chwngno office o thango. Tangkhe abo chini sinimung, chwng kunu lajithai kwrwi. Chwng omo haikhe bwskango chini joto adong songno haikhe traditional chwng promote khai chini chini mukumuno chwng mwthangwi narwkna bagwi o chini adong song belai kheno saktharwi chaitoklai tongo. Tangkhe chwng buini amchairok thang chwng nugo. Ang obo bar bar ma sao, jephuru Tamil Nadu o chwng thangkhe nuknai, officer rok office o thangthung, borok borokni lungi kuphurno borok kunu dino kanani lachiya. Tangkhe abo kaisa tradition, abo sinimung kotor. Naidi chini Bharat ha kotorni chini Vice President, tabuk je chini Vice President tongnai, bo lungi kuphur kanino office o thango, jekunu samungo thango. Abo kunu lachithai kwrwi. Abo chini bini tradition, borok belai kheno abo kanwi borom kotor wngo. Hingkhe amo khe chwngbo chini gamsa borok kanani kamni borok chwngno tamni lachinai ba? Chini sinimung abo. Chwng teisa buini slai extra khlai chwng naithok khe nukjak tongo. Chini bwrwirokni kanmungno karwi bo chini chwlarokni kanmung bo gamsa borok, kamchwlwi borok chumui chwngbo promote khlaina nango. Tangwi hwnkhe chini dress o aswk khe naithok. Sak twrwk twrwk chini dress no bui naithokjakmani bagwi chini dress no se bui swrwngwi tabuk tagwi rogo se business khlaini khlai tongo. Tangkhe belai kheno chini dress rok important rijakma nugwi tongo. Amo hai khe twrwk twrwk chwng bwskang agonani nangnai. Tabuk chini tini o Goria teni bisingo haino hai chini oro chini joto amchaini chini kha kaham lukurok. Tabuk chini Santal gusti wngthung, chini Munda wngthung, Jora wngthung, Debbarma wngthung, chini Tati wngthung, chini Gwala wngthung, Gor joto chwngni thansa khlai chwng tini o jorano chwng celebrate khlai lainai. Jotono kaham kwrwng tongwi. Puila no ang obono obo haino hai ang norokni bagwi surimung tongnai, abo norokno request tongnai. Puila ni simi paithak jora je mela o phainai, haino hai norok kaham kwrwng khe phai, nogo haino hai kaham kwrwng khe kiphil thangdi. Mungsa kebeng kwrwng bisingtwi khe chini amchaio tini o mela ni bisingtwi norok joto kha tongthogwi tini o mela no tongthok lai di, eba chini Goria mwtai no suri lai di joto nukhungni bagwi. Joto nukhungo je kulum kwsa tong tongmani, apod bipod tong tongmani, oborok twlangwi mai khul kaham khe thainani, omo hai khlai kaisa chini o terni bisingtwi chwng joto nukhungo hamsa thung. Hingkhe omo haino tei chini bwskang jorarogo haino hai chini amchairogo teibo chwng kaham kaham khe program khlai lai phinai, chwng joto thansa ma tongnai, tangwi hwnkhe thansani phan belai kotor, abo chwng jotono sio. Tini o je program khlaimani bo chini joto thansa khlai tini o kaisa program kotor arrange khlaimani karono thansa tongmani bagwi, thansa bisingni bagwi tini chini joto adong song kha baksa, phan baksa tongmani bagwi tini omo hai khe tini program naithok khlai khlaimani. Obo saichung kunu kunu khlaimani. Aboni bagwi tini haino hai teisa chini amchai joto ani kha kaham lukurokno hakchal sampani phainai joto chini okra chakrokno Goria tei ani kha kaham tei hamjakma kupulung yapharwi ani kok samani aswk situng. Norok jotono kaham kwrwng tongdi, chini Goria ni terno norok joto khatok khachak khe tongthok laidi, jotono hambai, khulumbai kha, juhar.